Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-ona. Ripengrang, da·alde anga 3D video-ko ra·bajok ripengrang. Ripengrang, na·a indake nang·ni photo-ko 3D video tarina man·aigen ripengrang, na·a ia video-ko na·a skip ka·gija niangaibo ripengrang. Ia video-ko maikai edit ka·na nanga, anga da·o iako anga sketgen ripengrang, na·a video-ko bon·e niangaibona ripengrang, na·a skip ka·e niangode ripengrang, name dake ma·sijao, uni gimin na·simang sakantikon aganenga, na·a skip ka·nabe, na·a video-ko name nibo. Hai, dakode video-ko start ka·na. Ripengrang, na·a skanggipa ia preset-ko nang·ni Alight Motion app-o na·a input ka·e ra·chengbo ripengrang. Ia preset-ni link description box-o donga ripengrang, ianiko na·a input ka·e ra·bo ripengrang. Aroba nang·ni Alight Motion latest update ong·na nanggen ripengrang, 4.0.4 ong·na nanggen. Iako download ka·na man·ja ong·ode angni Telegram-o donga ripengrang, ianikoba na·a download ka·e ra·na man·a. Input ong·ani ja·mano ripengrang, indake i·bagen ripengrang, ianiko na·a skanggipa na·a plus-ko click ka·emna, media-ko click ka·emna ripengrang, nang·ni background remove ka·gimin photo PNG-ko na·a add ka·bana ripengrang. Photo PNG ka·na changgija ong·ode ripengrang, anga video already tarie donga ripengrang, anga angni ia video-ko na·a nie ra·chengbo ripengrang. Indake ka·ani ja·mano ripengrang, nang·ni photo-ko na·a select ka·bo, nang·ni je photo-ko na·a add ka·na am·enga, iako select ka·emna plus-ko click ka·jokon indake i·bagen ripengrang. Iako uni ja·mano ripengrang lama dongna i·babo, left side-o lama dong nikengma move and transform, iako click ka·jokon indake i·bagen ripengrang. Uni ja·mano ripengrang ia photo-ni size-ko na·a indake salemna chonatbo ripengrang. Indake salemna na·a chonate ra·emna ripengrang, iako na·a move ka·emna ia lapni jangchio donbo ripengrang, iako donemna iako i·babo. Da·oba ge·sa photo add ka·bo, add ka·emna ripengrang. Da·o ge·sa photo add ka·bo, add ka·emna iakoba apsan dakemna, indake add ka·bo, apsan dakemna iakoba na·a nang·ni photo-ni size-koba chonatbo ripengrang, chonatemna ripengrang. Iakoba na·a indake move ka·emna, iano ia photo-kode iano donbona ripengrang, iano donbo ripengrang. Uni ja·mano ripengrang plus iako click ka·emna, media-ko click ka·emna ripengrang. Da·oba ge·sa photo add ka·bo, add ka·emna apsan daken add ka·ebo, add ka·emna ripengrang ia photo-koba na·a size-ko na·a chonatbo ripengrang, ia photo-ni size-ko indake salemna chonatbo ripengrang, indake chonatemna ripengrang iako da·ode ia sakaniko click, sakani option-ko click ka·emna ripengrang iano na·a iako nang·ni photo-ko move ka·emna ra·babo ripengrang. Move ka·e ra·baemna ripengrang ianona na·a donbo, iano donemna ripengrang ia right ka·bo, da·oba ge·sa photo add ka·bo ripengrang. Apsan dake add ka·ebo ripengrang, apsan dake add ka·emna ia photo-koba, nang·ni photo da·o ge·sakoba indake chonatemna ripengrang. Iako lama dona ra·babo, move ka·emna indake lama dona ra·babo ripengrang, lama dona ra·baemna ripengrang iako na·a iano donbona ripengrang, iano donbo nang·ni photo-ko donemna ripengrang, da·ode nang·ni photo add ka·giminko na·a indake right ka·bana ripengrang. Na·a last-o i·babo ripengrang, last-o i·baemna ripengrang iako ia sikdepemna na·a iako sikdepemna nang·ni photo-ko ra·atbo ripengrang, indake ra·atemna ripengrang da·ode mai dakna nanggen. Iako na·a uni ja·mano ripengrang ia box-o click ka·bo, box-o click ka·emna ripengrang ia camera-ko sikdepbo, sikdepjokon indake i·bagen ripengrang, sikdepani ja·mano ripengrang na·a nang·ni photo adjust ong·ja ong·ode ripengrang da·o iako zoom ka·emna, iako na·a zoom ka·e ra·bo, zoom ka·emna iako move ka·e ra·bo, indake move ka·emna na·a adjust ka·e ra·tokbo, sale sale nibo indake, indake sale nibo, ba·gipa photo mile man·jaenga. Mile ong·ode ka·na nangja, ia photo mile man·kujaenga mo. Iako uni ja·mano ia move and transform-kode nang·ni photo-ni size-ko on·tisa marana gino, indake adjust ka·e ra·bo ripengrang. Da·ode iano nikengma ripengrang. Lapo type ka·gipa bimungko nikengma ripengrang. Iano nang·ni bimungko type ka·na ong·ode ripengrang na·a indake i·babo ripengrang, iano i·babo ripengrang, iano niken ripengrang. group 1, group 2 dake nikgen ripengrang. Ia group 1 gitaba ong·bo, group 2 gitaba ong·bo. Ia group 1 gita ong·na ripengrang, ia group-ko sikdepbo, group-ko sikdepchun ripengrang, edit group nikgen ripengrang, lamato ia jangchi nikgen edit group, edit group-ko click ka·chun digipa gen ripengrang. Iano na·a maiko dakna nanggen ripengrang, ia love-ko na·a sikdepatemo, sikdepchukon dike double add text-ko nikgen ripengrang, lamato. Ia double add text gita ong·na ripengrang, na·a iako na·a remove ka·emona ripengrang, nang·ni bimungko na·a type ka·bona ripengrang. Dike na·a type ka·bo. Dike type ka·emna iako right daktokaibona, group 1, group 2, copy, ia group 2 copy inona, ianona, ia ge·gittamo na·a dike nang·ni bimungko type ka·ebo ripengrang. Type ka·emna ripengrang donebo, da·ode. Dike donebo ripengrang, da·ode video-de already ong·a ripengrang, iako play ka·e mesokengna. Ripengrang, ia video-ko na·a namnikode like ka·e donangbo aro gitalgipa mande ong·ode ia channel-ko subscribe ka·e donangbo. Mikkangchiba indaka 3D video-rangko anga upload ka·onggen. Ripengrang, na·a ia channel-ko subscribe ka·e donangbo ripengrang, gitalgipa mande ong·ode. Aroba mittela na·simang sakantikon ia video-ko chakchike niana, mittela sakantikon.